Is mise Pàdraig MacAoidh agus 's e bàrd a th' annam agus tha mi beò gu ìre co-dhiù ann an saoghal de dh'fhaclan. Chan eil cuimhne mhòr agamsa mi fhìn a bhith a' leughadh bàrdachd anns an sgoil idir airson adhbhar air choreigin, ach tha cuimhne agam air Nua-Bhàrdachd Ghàidhlig, an leabhar sin a bha cho cudromach airson ginealaichean, agus a lorg bàrdachd anns a' Ghàidhlig a bha cho cumhachdach agus cho neartmhor agus cho brìoghmhor ri bàrdachd sam bith eile. Chan urrainn dhut nobhail a chuimhneachadh air fad mura h-eil thu fìor chomasach. Chan urrainn dhut dealbh le Picasso a thoirt còmhla riut àite sam bith mura b' e mèirleach a th' annad. Ach 's urrainn dhut dàn a thoirt riut ge bith càit a bheil thu a' dol. Tha e agad nad cheann, air do bhilean, agus tha e cho cumhachdach gun urrainn dhut pìos ealain a chur air do chuimhne. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e mar sin a h-uile duine a bhith a' leughadh bàrdachd, 's chan e dìreach a bhith ga leughadh ach a' cur nad chuimhne agus dìreach gus am bi e agad air bàrr do cheann. Agus leis sin 's e nàdar de eacarsaich a th' ann dhut fhèin, eacarsaich airson do bheachd-m' anama, gus am bi e nas fallaine, nas treasa. Ann an dòigh chan urrainn dhomh Iain Crichton Mac Eòghainn a sheachnadh agus mi fhìn a' tighinn à Leòdhas cuideachd. Iain, bha e cho farsaing mar sgrìobhadair, mar bhàrd, mar nobhailiche, dèanamh dealbh-chluichean cuideachd. Agus b' urrainn dha sgrìobhadh air cuspair sam bith leis gu bheil e cho geur, fìor thuigse aige air faireachdainn aig an duine, air mar a tha call a' faireachdainn, mar a tha cionta ag obair, mar a tha gaol ag obair. Agus b' urrainn dha sin a dhèanamh an dòigh a bha aotrom agus domhainn aig an aon àm, agus tha mi dìreach an dòchas gun urrainn dhomh tighinn faisg air. 'S e dàn a thug buaidh mhòr orm nuair a bha mi òg agus nuair a leugh mi an toiseach, nuair a bha mi fiù 's aig an sgoil, dàn le Iain Crichton Mac Eòghainn, Tha Thu air Aighean m' Inntinn. Uill, tha an dàn a' tòiseachadh gu math mòr le ìomhaigh spòrsail, ìomhaigh de fear-tadhail grunn na mara leis a' chlogaid agus leis a' dhà shùil mhòr. Ach chan e dàn spòrsail a th' ann idir. Tha e cho làidir gu bheil thu a' call grèim air ìomhaigh, air fiamh agus do dhòighean, air cuideigin air an robh thu fìor eòlach, ach chan eil iad ann a-nis. Dh'fhàs mise a bhith nam inbheach dìreach às dèidh dha bàsachadh, cha mhòr. Agus 's e aon de na rudan b' fheàrr leamsa air a bhith eòlach air, b' fheàrr leamsa air a bhith a' bruidhinn ris. Agus ann an dòigh sin, aon de na h-adhbharan a tha an dàn seo a' còrdadh rium gu mòr, 's e an call, 's e an call cothrom bruidhinn ri cuideigin. Tha Thu air Aighean m' Inntinn, le Iain Crichton Mac Eòghainn. Gun fhios dhomh, tha thu air aighean m' inntinn, mar fhear-tadhail grunn na mara, le chlogaid 's a dhà shùil mhòr. Is chan aithne dhomh ceart d' fhiamh no do dhòigh, an dèidh 5 bliadhna shiantan, tìm a' dòrtadh eadar mise is tu. Beanntan bùirn gun ainm a' dòrtadh eadar mise, gad shlaodadh air bòrd, is d' fhiamh is do dhòighean nam làmhan fann. Chaidh thu air chall am measg lusan dìomhair a' ghrunna, anns an leth-sholas uaine gun ghràdh. Is chan èirich thu a-chaoidh air bhàrr cuain, a-chaoidh 's mo làmhan a' slaodadh gun sgur, is chan aithne dhomh do shlighe idir, thusa ann an leth-sholas do shuain, a' tathadh aighean na mara gun tàmh, is mise a' slaodadh, a' slaodadh air uachdar cuain. Son lethbhreac an dàin seo ann am Beurla agus Gàidhlig, rachaibh gu www.bbc.co.uk/Alba.